poslije napravila za Vardar, poslije napravila što je dresat na crvene drese, pečatovci od predstavlja do Skopje. Pa je, evo, sigurno da, šta reći, ovdje sam proveo lijepe, dobre i loše trenutke, ali sigurno da je bilo onih, da ću pamtiti samo one dobre. Stvarno, evo, u Makedoniji sam dugo vrijeme i u Vardaru, tako da mislim da stvarno ovdje se osjećam kako kod kuće. Stvarno, sigurno da nikad neću zaboraviti Makedoniju i Vardar. Ovdje sam praktički počeo svoje prve profesionalne korake rukometne, tako da puno mi je Makedonija dala, ja se nadam da sam ja njoj. I eto, sigurno da ću se nekad prisjećati Makedonije i Vardara i nezaboravno dočeka kad smo osvojili Ligu prvaka, tako da, a i sve ostalo koje je bilo stvarno prekrasni trenuci ovdje dok sam bio. Natpeo što bi sakal da ga zaboraviš? Pa, ne znam, ne mi tekmama i u porazu i u pobjedi svaki natpor treba da se pamti svaki na svoj način. Tako da nemam neki natpor kojeg bi zaboravili. Site se dobri na neki način, ajmo da kažemo, i s porazom naravno i s pobjedom. Što kako pamatiš Skopje? Skopje kego pamtam po sigurno jedna toplina ljudi za koje sam zavolio i kako se ponašaju prema sportu, s kojim emocijama doživljaju sport i sigurno da će im biti to motiv i sigurno da ću i buduće tako se postavljati prema sportu, prema ljudima, jer ovi divni navijači i ljudi općenito koji žive za rukomet, žive za ovaj sport, pokazuju koliko zapravo kakve uspjehe mi radimo ovdje i koliko nas vole zapravo. Tako da sigurno da nikad neću zaboraviti Makedoniju i ove predivne ljude ovdje. Slijedno Kielce, što može da postigne Kielce? Dosta Vardarovi igrači se sređava tamo, da li može do nova titula? Pa ja idem u Kielce da osvojim Ligu prvaka, tako da ja se nadam i težit ću ka tome da osvojim još jednom sa Kielcem, tako da nadam se da će uspijem. Se vratili da neko je šport u Skopje, da igraš? Da, sigurno da bi birao grad, ne bi nikad išao dalje, ovdje mi je prelijepo. Stvarno, blisko mi je kuća, ubav grad. Stvarno, ne znam, nema mane što se toga tiče. Jednostavno to je život, to je sport. Ja sam avanturist, volim nove izazove, novi ljudi, novi tim, novi jezik, tako da to me vuče i zapravo zato sam se odlučio nekako za Kielce. Novi neki predizvi, kako bi vi rekli, tako da eto, u životu treba nekako promijeniti. Ali eto, sigurno da bi se vratio ovdje. Hvala vam.